Thank you. Aweh panugrahan Ida Hyang Jangin Betara Wiswan. Wénten pada jaga-jaga kita mari kandang guru. Walaupun manusan Paduka Betara ngelerakan di kandang tatu tadi. Lambang kandang tanah jin sétan kita. Buta putih, berkali, berkali. Monggo ngelerakan di kandang aja. Wani aman jana manusan Paduka Betara. Sama kandang pangutang sira yang. Setya kala buang puiman. Micil kita mari kandang daksina. Aweh panugrahan Ida Hyang Jangin Betara Brahma. Wénten pada jaga-jaga kita mari kandang daksina désa. Opan manusan Paduka Betara ngelerakan di kandang tatu tadi. Lambang kandang tanah jin sétan tadi. Buta putih berkali, berkali. Monggo ngelerakan di kandang aja. Wani aman jana manusan Paduka Betara. Ngomong panjang permintaan sira yang désa. Setya kala jenar puiman. Micil kita mari kandang daksina. Aweh panugrahan Ida Hyang Jangin Betara Mahadéwa. Wénten pada jaga-jaga kita mari kandang pascima désa. Walaupun manusan Paduka Betara ngelerakan di kandang tatu tadi. Lambang kandang tanah jin sétan tadi. Buta putih berkali, berkali. Wong-wong ngelerakan di kandang aja. Wani aman jana manusan Paduka Betara. Ngomong kandang permintaan kita yang betul. Thank you. Aduh. Jero anak lanang sareng tah-tah lu. Ya, tah-tah lu. Ya, tah-tah lu, ya, nak. Titiang riki ring Pasar Cau madolan nika, Ratu. Nggih, niki wénten adolan titiangé, wénten ajengan, nggih, wénten keladi. Keladi, keladi. Nggih, nika ampun. Keladi. Keladi itu napi kali? Nasi jinggo. Nasi jinggo. Nasi saté. Saté napi? Niki ulam bawi wénten, ulam ayam wénten. Nah, jadi, iya, coba. Coba, coba. Aduh, banyak nih. Ah, kemarin. Ya, masalah coba kerja. Ini, ini, toya, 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 toya. Yang nyoba toya dulu nih. Ini ki ajengan, ajengan, nggih. Nika ulam bawi sareng ulam ayam, Ratu. Eh, enak itu sih, Wan, itu lah, itu lah. Wéh, dini nak dia pandangane. Dini nak. Coba, coba, coba. Naik kali. Nah, coba, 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 nih. Anak-anak. Agak naik, agak naik. Kalau nyotot itu duduk. Ada yang duduk, kan nyotot orang ini. Wéh, akan di karpet, jelema ini. Karpetnya mahal. Becikan nika beli nawau usan rateng nika samian, nika ulam bawi wénten, ulam ayam wénten, serapah ada. Semak. Apa? Wah, tuh madan ting mecacah, anggon nusuk semak madan. Cobain, cobain, cobain. Cobain aja lu. Coba. Coba, coba. Sing alih ya, len-lenan nyanan. Balik lu, balik. Wah, bunga cara pikul nyinying. Cara pikul nyinying, bunga. Udah jauh, aduh, ini nyamuk ini udah ya. Iya, udah. Aduh. Pin besik bukan ae beli, pas yang bocor, tiang madu mau madolan. Bang Yang, niki ada titiang kali berat. Eh, pedalam, pedalam. Dalam. Dalam, Rai, Bang, ya, Rai. Udah semprot, nih, Rai, Rai. Eh, bener, ya. Mula jahil ya, Lola. Aduh, sakit mengecil gitu nih. Udah, dah, balik main, main, main. Eh, sing keto kan enak lho, paingalan kelakuane trot. Matane kena. Iya, nih. Nah, jani, Bu, saksana mikir. Jani, jani cupak sogol. Ratu Dwagung sareng tumrayunan tu Ratu, ampunang icena, parak ane manten tu ngajeng. Barengin, barengin. Adi len rasane tu. Len. Mau kecape tu. Lu pecah, Bin. Namanya juga dagang nasi. Dagang nasi. Nasi begulé, Bro. Ini jawabnya. Wah, jangan gitu, Bin. Jangan gitu, nying-nying. Niki len itu. Bin. Wé, wé, kan nu makan tuh. Acak, acak, masakin bojog. Bojog, bojog, bojog. Ngalih, makan beli jan, beli jan, beli. Jan, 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 jan. Nah, coba yén saya nih nawang berbagai macam daging saya nawang. Dari daging anjing sampai daging jelema nawang. Nawang. Nah, coba saté nih. Coba saté nih. Wah, ciri-ciri sing ngelah pipis mesti. Kéto mulana caca ada dagangané lo. Kenapa orang? Kenapa orang? Dapat lah guna ngajeng. Apa? Saté di perantenan nih. Saté di perantenan. Ada apa sih? Adi, andi, andi, Dun. Beli curiga, Dun. Aduh. Andi. Andi nih. Saya sakit pesan dia. Tapi andi kalah tuh. Iya, Pak. Tapi bingung, jangan pasang beli pembeli. Cara dah, be jelema ni, aduh. Ah, be jelema. Capek banget sih. Eh, kok be jelema, adi be cotot be ni. Iya, sakit banget. Ini tuh bang, be jelema, aduh. Jelema sing waras, aduh. Kéné, Bu Rai. Jelema tumbén ka peken. Nyacadin dagangan anak kadi rasa orang pilumba orang pengadep be jelema. Belah ayo nasiné mara orang kéto sing kéto, Rai. Sebenarnya sing apa pipis, sing apa pipis, sing mayah sing kéto. Sing gawang nyén penyugih di jagat Mengwi né sing apa pipis orang tuh. Kalau mayah nasinya dah dua. Padat mayah nasi dua sing apa. Ah. Eh, tapi kan Yonan munyi mayah lagi nasiné penonton. Kan kenyataan be jelema yang kena mayah. Udah mayah, udah mayah. Bukan sakit. Sakit. Cing. Kalah tapi ane. Wah, sakit, beneran, Cai. Sakit. Oh, sakit, sakit. Sakit, sakit, sakit. Eh, Gedé Gumiar, Cai. Wéh, Gedé Gumiar, Cai. Dong mara, Cai, kedat matan Cainé kéto. Mula seken wakéné, sisiané balian batur, pang nawang Cainé. Sisiané balian batur. Pantes ngadepin jelema. Sisiané balian. Eh, Cai. Amun kan mirip kowe sesene. Jadi satu-satunya. Eh, mungkin mirip kesaktian Cainé jani kowe dengan centokan kowe sesene. Eh, Cai, pengadok-adok. Rai. Kadi rasa ngejotang bangkit, lemu jak telu main sing kéto. Selapat-selapat yang peken cauné nyet, ada nanti ini mau kuasa di peken cauné, peken cauné. Orang ngejotang bangkit sing nawang nih, nyet, nih, nyet. Eh, itu Cai Lurah Munyi. Lawan itu. Oh, ada Cai Lurah Munyi. Eh, dengar. Eh, dengar, manggil. Eh, ya, Cai. Ai, sesuakan bungut Cai ini main itu. Kalah. Nih. Eh, lu ngadep lu, wali sama kiring nang tabrak. Ah, mungkin tuh wis selesai ini. Lah, ini pada centokan. Lawan. Saksana mijil. Lawan, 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 aduh. Lawan. Lawan, dia berikut terus. Lawan, lawan, aduh. Lawan, aduh, lawan, aduh. Nah. Kita kumpul, aduh. Aduh. Mara mundur menyeresek. Mekering ngono. Mara waké yén bawa kata-kata cewek bakal lagi to. Dewa lagi to. Ada Atak guyang guru pantauannya. Ya benar, lawan nih guru lawan, atau kan pasal kota lawan pecet nih. Gua satu, be. Satu. Satu, be. Bapak, iya, satu. Kau kini guru rai. Guru. Kasih panik yang malu. Denpasar. Titiang kasengguh ngadol ulam jelema to, Ratu. Titiang kacangcang kabayang-bayang riki, Ratu. Nah, ngéngkén né. Nyén nyenggoang aja wong ngadol bén jelema. Niki tuh Gedé Gumyang saking jagat Mengwi. Sayuwakti Ratu ring Mengwi niki, Ratu. Titiang kasengguh ngadol ulam jelema niki tuh. Oh, Garuda tuh becik. Nyai Ratu di Mengwi. Wané Nyai nyenggoang pianak waké ngadol bén jelema. Nak mula saja, aduh, deh. Oh, masih saja sih, orang. Sing orang. Ada sing ada orang sing orang. Sekan gitu. Ngalah saja. Mun yén kéto kéngkén kena Nyai né. Ayo. Eh, iya. Iya, cara di kuburan. Iya, cara di kuburan, iya. Iya, siap, apa anaknya? Yén siap, pitik. Oh, iya, sampai. Yén sampai godék. Iya, Léa. Iya, Léa, sing panak Léa. Ada sisiané sing. Pantes gua ngadol bén jelema. Pantes. Eh, Gedé Gumyang cai. Wéh. Mara buron wakéné bisa ngeliak, ada cai waké panakné bisa ngeliak, kondén karuan, ah. Iya, jelas, ya, aduh, eh. Wah. Asal bener. Wah, kawakan bungut cainé mai. Mun kéngkén kena cainé jani. Mirip cai. Lakar nyentokang kawisésan Balian Batu. Eh, Balian Batu. Bocah ini orang ini. Iya, mari kita mengongkot kesaktian cainé. Jadi semua. Eh, jangan jadi semua kesaktian cainé. Ratu, panguning ena sira niki makuasa ring Kledung Inyak. Pang tan pocol palungguh Hyang Ratu polih panugrahan Betari Déwi Danu. Énten ampun Ratu, ampunang basa-basi jak trabas. Liunan gerak, Nyai. Cai, yén suba kita lah. Mangkit pilih, ulih dija cai né. Nangkal goreng. Di pekak goreng lepekin jepok boleh ekor. Eh, liunan munyi pilih bau lagi. Cai, cai, tuh, tuh. Becikang, becikang, Ratu. Cai, dong gedé nanti lain Bang Tawang. Jadi né bangun adat angon dagangan, Rai. Jadi né kelentungan kamu ke pengorengan penawang, apa sih? Dot, kéné jani paling menang kéné, Dot. Kita mulai. Kaki seribu. Kéké. Nah, kok entar kéné. Mulai. Mana aku mau ke dulu. Ini dia. Sing nyandang Déwa Sumanang saya. Nis, bapa ngelah tanggung jawab. Kan mangkin sapunapi antuk. Né mirip suba panumaya. Galah bapané lakar ngwalesang sakit atin bapa. Sayuwakti Ratu, titiang masa sungsung ring kayun titiang. Kasengguh titiang atur ulam jelema, Ratu. Nggih. Napi mangkin manurut jagat kemungkinan, Ratu. Lama kali kanang pertiwi. Sida kaweruh bri kawiyajanan sira di balian. Sayuwakti Ratu, mangda prasida palungguh Hyang Ki Guru ngeruh jagat Menguwiné, Ratu. Mangkin sapunapi antuk, Ratu? One jani. Bapa lakar ngaokin sisian-sisian bapa makejang. Jagi ngetut para sisia sami kénten. Benar. Bang Hyang titiang salah ngom jagi ngaokin sisian palungguh Hyang Betari, Ratu. Durus pajantosan dumun guru aja, Bos. Aokin jani adi-adi. Benar, Bang, aduh, ajak kamu ke Mengwi, Rai. Bang, benyah jagat Mengwi, ya. Benar. Au, au, au. Lah, adin-adin mau jama kejang lo. Dada bang ibanya ini lo, tangkil-tangkil itu Hyang Ki Guru lo. Suud guru nyimak TikTok di belakang. Sablon. Dada bang ibanya ini lo. sampun sami rauh sisian guru mangkin to. Wah, sisianku pura sami apa ingané? Nah, sisian bapa jak makejang. Tuan urungan tukas gandikana yuda. Apan nata ané mangapura. Ngawi kasmala ri wredayan sira rama ya bapa. Apan. Kakanda kapisuna ngadol rayunan maula manusia. Idep bapané jani siang jada lén. Lakar walesang sakit atin bapané. Men nyai kéngkén, nyak apa tusing? Kéngkén lo, ngiring apa sing lo? Inggih, Pak, kula tiang sinuhun patni. Kang kadiang punapa? Apa ada kang suwija karya? Sami sisian sampun siaga nyantos napi pituduh mangkin. Wantian gargita ramaya bapa. Ané jani apang sida mabukti. Nyinayang buat lugrahan Ida Hyang Déwi Dana. Majalan, majalan I Déwa ka sétra Gandamaya. Buat nyeput pasuécan Ida Hyang Déwi Durga. Majalan I Déwa. Yén ada Rana Durga, nunas nyai panugrahan. Yén tusing, langsung ngeréh nyai. Oke, masaut, nyai, masaut. Nah, pang kéto belum. Pang subakti, bener ini dengan Ida Hyang Guru lo. Ini sebenarnya ini yang bisa jadi apa bisa. Satonén rok jagat mui dosa, nyanyi montok lak mai ke kutung inyah lo. Masih kocok ini belajar melihat ini di asrama. Wah, sisianku bersami punang. Mujilakan kawisayata. Mula di paguyan para pesilaman. Weruwakan ikanang jagat mawini raja. Wah, sisian terus kampung. Nah, sisian bapa jak makejang, kénten atur Hyang Guru lo. Oh, tunggilaken kanang bayu satri depnya. Tunggilang sanyang bayu satri depnya jak makejang lo. Mamurtiaken kawisayata. Belasan kawisayanya ini lo. Mula di paguyangan para pesilaman. Apa dia pelajar ini? Jadi dapat dumun, jalan goyang, pang bisa nyai lo. Rupakan ikanang jagat mangwi di raja. Pang ida jeneng ro jagat mangwi ini lo. Sakit utara. Saking pascima. Saking daksina. Nyatur désa bener gila, nyatur désa lo. Nawa kalih sampun ayat mijil sira Sribu Pati. Wah, inggih, durus, durus sampun wangu Palungguh Jero Bendesa. Riantukan titiang sareng belin titiang sampun siaga jaga nabdab sapamedalan dane Jero Bendesa. Sane mangkin durus, durus sampun wangu. Oh, aduh. Nah, Beli, len, len, di tatkala dane Jero Bendesa ya. Wantyan ri surup nia Sang Hyang Dewa Kala. Ari wijil sira kramani. Ritual sira Ki Bendesa Gumiar Natanan Sisa. Ri sada kala nira nunggalaken yatu gading kanang catur sanah kabeh. Ramakana sida res kanti kanang meseh rumah. Dadya karengga tekep terapan nira maka ruaksana. Yata menawa wis prapta napak ri sapamijilan sira tuan-tuan neng sapa. Wantian mijil. Wah, uh. Mijil. Mawas, mawas, ri sapamijilan sira tuan-tuan. Nggih, titiang sampun siaga jaga nafkah. Wah, iwat tuan suari aja. Nggih, durus, durus, sampun. Wantian deleng, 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 sapa mijilan sira tuan kaya mangke. Bawa wibawa prabawa. Sayuwakti angob titiang mantenang sawibawan Jero Bendesa ri tatkala yang menang. Nenten wénten belen patuh, kuat wibawan dané Jero Bendésa. Riwus samrasa kakanang busana kepatihan. Dut, sesungkané. Oh, ngapain ngemakan busana kepatihan itu, Dut? Nyegamiang titiang dané Jero Bendésa ritatkala nganggé busana kepatihan sayuwakti mawibawa, nénten wénten sané nyamén patut. Oh, gelem keklopingan petitis keluda muka. Nah, to beli, ritatkala dané Jero Bendésa nganggé lantas gelem keklopingan garuda muka. Badung tabén dada. Lan nganggé bahasa hidup. Badung tabén dada itu, Dut. Saja nyén to beli. Ampuh klingsing ringgit. Napi malih nganggé lantas ampuh klingsing ringgit nyén to beli. Wantian mawibawa ri kraman ya cerah. Sayuwakti mawibawa nyegamiang titiang nénten wénten sané nyamén patut wibawan dané Jero Bendésa. Wah. Wah, waduh, cik dané, cik dané. Rohang bicara di Yén namén tekena ning panca pedanga. Kaya siapa katon tuan? Nanggar Palungguh Jero Bendésa, iku ring panca pedanga. Yo, yo. Ina kadi Sang Hyang Bima Sena, lembah ring anggar Palungguh Jero Bendésa. Sang Bima Sena. Abinawa. Abinawa. Ayo kita amuji-muji. Pura pura titiang tunduan angkat Palungguh Perdewa. Jangan buat tahun saya mata. Lah mangké cik dané juga bener. Yén orang titiang itu apa? Yén namén tekena ngané delenging samudra apa? Pinda-pinda kaya siapa katon tuan. Nyegamiang titiang dané Jero Bendésa malinggih irika ring samudra. Sakadi Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra di segala, iya. Beli dané Jero Bendésa. Dibeli betul. Beli iya tadi. Baruna. Sang Hyang Baruna cerah. Sayuwakti Sang Hyang Mawibawa. Mawibawa. Yén sama karo lah. Pada atangian peringan iku tun lampah iku nang linang karuan ning sama. Nah, tole ané jani tutup-tutup pejalan dané Jero Bendésa ini. Nggih, terus, terus. Wah, ini turunan kuali aja. Iya, titiang nénten tulus siaga jaga ngiringang sakemanten Palungguh Jero Bendésa. Ini tulus. Wah, baru tuh lapan dulu nang linakan. Iya, titiang sampun siap. Wah, ini dia. Maju tuh. Turun tuh. Maju semua. Maju semua. Turun semua. Wah, iwak kita turunin varian. Titiang nénten tulus siaga. Ini terus. Wah, ini dia. Wah, ayo dulu pada. Sadia kita semeng parek lawan si Ratu Ada. Menawa ana saja kali lah. Pada warah kena. Ayo, nugra Jero Bendésa. Semeng kadi semeng, penampilan titiang sakadi mangkin. Jagi wénten takénan titiang sareng Jero Bendésa. Sapunapi niki jagat mangwini grubug sakadi mangkiné. Sakadi patut sakadi atur belin titiang. Dados sapuniki kawéntenan jagat mangwini grubug sakadi mangkin. Sané wau dané Jero Bendésa bingah, sané mangkin ocem sakadi tunjung tanpa toya layu lupus. Durus, durus. Telin pawacana majeng ring titiang sareng belin titiang, mangdané titiang uning napi sané makawinan. Mabener, mabener, luir ponakan ta kita cerakan tumaka dua. Watepung pinara yuda natan sana sisal kita ngirakan. Nah, ta Paman. Sing pelih panekan pamané kapining gelah, sakadi tepung makeber. Sing ada pelih pajalan gelahé nyentuh Paman. Wantian suksma. Wantian suksma likanang atur dayaning kalimat. Apan anu dukita ditenengin nyanyan sira tuanta kaya mangko. Rasa sebet nyén ta Paman gelah lamunan buka jani, napi sané makawinan? Ratu, napi sané makawinan Ratu susut? Inggih tibakang ring titiang sareng adi titiang. Mabener, mabener, Ceraka. Menawa kita jegug tanpa ruguh. Apa menawa ngawé rug jagat Mengwi Raja né kaya mangké, Ceraka? Nah, ta Paman, bener, bener cara munyin Pamané ta Paman. Apa né, bumi Mengwi Raja né tutut? Yéning asapunika, durus, durus telin pawacana majeng ring titiang, mangdané titiang uning. Napi, napi sané kawinan? Lah, mangké pada sing luwih telingan tu makurwa. Apang kita pauruka makurwa. Apan, ana pitung dina lawas sikangkal. Ri sedek Sri Naranata Prabu ning Mengwi, matetilik di kandang pasar cau. Nah, ini sida keturaharja di kandang pasar. Nah, ta Paman, padingehang pesan nyembah sekolah ini buka jani. Pitung dina ané suba lintang, dané Gusti Patih Jero Ida Anaké Agung macecingak ring pasar cau. Jadi, lantaran jagaté mangda keturaharja nyén Paman. Nanging tekaning teka ana wicara, wantian geger di kandang pasar cau, Ceraka. Ana wong pawesti kasengguh ngadeg rayunan maulang daginging manusa. Nah, ta Paman, ada masih orta, ngaé geger pasar cau né to. Ada koné anak istri, ngadep nasi, maulang pit lemo, ta Paman. Wong pawesti kinatan ana sisal, nanak sira Ki Balen Batur saking jagat Ledung. Nah, nyén ta Paman, anak luiné sing ada lén, tuah anaké Ki Balen Batur, uli jagat Ledung inya. Nian samangkana kaka dening denda dening Sri Naranata, Ceraka. Menawa iki mawitanian sira Ki Balen Batur antian Bramantya ngrugaken jagat Mengwi Raja kaya mangké, Ceraka. Minab uliané nyén Paman, panaré Ki Balen Batur kena danda. Né minab makawinang Ki Balen Batur ngugang jagat dini di jagat Mengwi nyén Paman. Mangké antian mapanes bara antara dayaning ulun kaya mangké, Ceraka. Mapan sadina-dina natan surut. Para jananku tanpa dosa ngamasaken balatra sawatning ulah sira Ki Balen Batur. Anglaraken aji raja pangimo. Nesti teluk nerang jana. Nah, ta Paman, ané jani gelah rasa panes. Gelah ané buka jani nyén ta Paman. Ulian ulah Ki Balen Batur ngrugang jagaté dini di jagat Mengwi. Mati-mati wong tanpa dosa. Ané nglarang aji nesti ulun. Jana. Sampun kénten pelaksanaan Palungguh Jero Bendésa, punapi mangkin? Ancan kadi geni katiga minyak rondan sira ki manusa. Segera. Jaga. Itu dia. Mabener wé. Terakan tumaka. Lamakana carita né ulih pinaka macan gading. Pinaka aling-aling jagat mangwidi raja. Wenang ing ulun bangké bipraya Belapati lawan palataran para jananku prasama. Nah, to Paman, mapan gelah pinaka macan gading dini di jagat mangwidi raja, wenang gelah ané bakal mabéla pati kapining panjak-panjak dini di jagat mangwidi raja. Ing ulun mangké bipraya, agi-agi lumaksana ané jelagat. Jagat Kedung Minyak. Angruruh wisman sira Ki Balian Batur. Nah, to Paman, gelah jani bakal kemu ngalih né madan Ki Balian Batur. Ing ulun bipraya, amapa kawisésan sira Ki Balian Batur. Gelah bakal mapas kesaktiané I Balian Batur. Yén sama kena lolah, ada tukri lapai ulun. Agi-agi lumaksana ané jagat Kedung. Agi sampun kénten durus-durus marga titiang pacang. Kenapa? Gitu. Aduh, agi-agi lumaksana ané pulang, baru ya. Inggih, titiang nénten durus siapa? Durus, durus marga. Wah, Bu. Ini ya. Oh, sekejap lampah ulun prapta maring jagat Kedung Minyak. Nah, Dut, mara kejap Ida Anaké Agung, Ida Bendésa Gubiar mamargi, maneka dadané di Désa Kedung Minyak. Wah, saja to, Beli. Sambar-sambar katon wisman sira Ki Balian Batur. Aduh, Beli. Saru-saru marang Ki Balian Batur nya, Beli. Wah, pada total maring natang wisman sira Ki Balian Batur. Nah, Dut, Dut, tolik-tolik, Dut, di umah Ki Balian Batur, Dut. Ada apa to, Beli? Wana daru kepuh randu maring natang sira. Wih, ada kepuh randu to di natang Ki Balian Batur nya, Beli. Wah, pada total maring tutung daru sira. Dut, tolik, Dut, tolik di pucuk bulan kayu ané gedé, Dut. Ada apa to, Beli? Wah, kowe anu paksi gagak ireng di sedek kamudahaken rahmat manusia. Ada gagak selem to di sedek ngudang getih manusia to. Wih, tuah saja to, Beli. Ada juga maring lagi ini, yo. Nah, tolih to, Beli, di carang punyan kayuné to, Beli. Apa né, Dut? Wah, kowe bangsing musus manusia. Ada bangsing musus pén lemo né to, Beli. Oh, pada total maring bungkung taru sira. Dut, tolih to masih di bongkol punyan kayuné, Dut. Beli, ada apa to, Beli? Wah, kowe kana balik manusia. Aduh, liu ada tulang manusia né, Dut. Tuah saja to, Beli. Wana juga watu lempeh agung. Oh, Beli, ada masih batu lempeh nya, Beli. Menawa iki pangredanan sira Ki Balian Batur nglaraken ngaji ngesti Kedung Rakyat. Minab dini Ki Balian Batur nglarang ngesti nelun rang jana nya, Beli. Lah, mangké batu mengeles manusuk maring wistani sira Ki Balian Batur. Adéng-adéng berjalan. Nah, to, Beli, umur. Wah, ini dia. Ayo, dulu, balik ya. Wih, iki wisman sira Ki Balian Batur sira. Nah, to, Beli, né umah Ki Balian Batur né. Wéh, Ki Balian Batur kuwi kan iku. Wéh, cai Balian Batur. Wah, iya, kita dalam dulu. Waduh, ada yang kuwi. dadi koki. Eh, cai Ki Balian Batur, cai lelep-lelep masaré. Menawa kita tanpa weruh, ing ulun. Bendésa Gumiar dateng mangkéné bipraya mapak kawésesata mangké. Eh, cai sing nawang waké Bendésa Gumiar, bakal mapak kesaktian cainé mai. Ing ulun paweruh kita, pangelaraken aji ngesti telun terang jana. Ing ulun juga paweruh lawan kawésesata prasana. Aké nawang, cai nglarang aji ugig ngesti terang jana, dadi gelah lakar mabéla pati. Yén metu geni saking Siwa Dwaranta, Brahma waringin sungsang ngaran kawésesata. Yén pesu api uli duur sirah déwané, Brahma waringin sungsang adan kawésesata déwané. Yén metu geni saking nétra kali. Yén pesu uli paninggalan cainé makané. Brahma Surya Kembar ngaran. Brahma Surya Kembar kesaktian cainé. Yén metu geni saking telinganta makadua. Yén pesu api uli telingan makadua, makadua. Brahma Sumedang ngaran kawésesata. Brahma Sumedang adian kesaktian cainé. Yén metu geni saking irungta. Yén pesu api uli tunguh cainé. Brahma Sumeru ngaran kawésesata. Brahma Sumeru kesaktian cainé. Yén metu geni saking lambéta. Yén pesu api uli layah cainé. Brahma Kalantaka ngaran. Brahma Kalantaka adan kawésesata cainé. Yén metu geni saking sebuku-buku dia. Yén pesu api uli sebuku-buku cainé. Brahma Kuna Wijaya ngaran kawésesata. Brahma Kuna Wijaya kesaktian cainé. Makana juga kawésesata nanak uprasama. Waké nawang masih kesaktian panak cainé, makejang. Logéra. Logéra. Angwijil saking purwa ngwijilaken geni petang. Pesu uli kangin, pesuang api warna putih. Maweh panugrahan Betara Iswara. Maan panugrahan Betara Iswara. Sang aksaranya. Sang aksaranya. Nanang Luh Wali. Nah, panak cainé Luh Wali. Angwijil saking daksina. Pesu uli kelod. Angwijilaken geni bat. Mesuang api warna barak. Maweh panugrahan Betara Brahma. Maan panugrahan Betara Brahma. Mang aksaranya. Mang aksaranya. Nanang Luh Kero, Luh Keber. Weh, panak cainé Luh Keber. Angwijilaken ané pasima. Mesuang api uli kauh. Angwijilaken geni jenar. Mesuang api warna kuning. Maweh panugrahan Betara Mahadéwa. Maan panugrahan Betara Mahadéwa. Tang aksaranya. Tang aksaranya. Nanang Luh Kasa. Panak cainé Luh Kasa. Angwijil saking utara, angwijilaken geni ireng. Pesu uli kaja mesuang api warna selem. Maweh panugrahan Betara Wisnu. Maan panugrahan Betara Wisnu. Ang aksaranya. Ang aksaranya. Makana juga Nanang Luh Sengkrong. Wéh, panak cainé Luh Sengkrong. Angwijil saking madya, angwijilaken geni manca warna. Mesuang api uli tengah. Mesuang api warna petang warna. Maweh panugrahan Betara Siwa. Maan panugrahan Betara Siwa. Ing aksaranya. Ing aksaranya. Wah, samakana kawisésan kita. Muah kawisésan nanak-nanakmu prasama. Dan hurungan pejah kena ke. Waké suba nawang kesaktian cainé, Pak. Ajak panak-panak cainé, kéngkén-kéngkén jani. Wah, omet kaya alasan. Wayu tunan pariatna ceraka. Inggih, titiang nénten tunas siaga, Jero Bendésa. Oh, di Balian Batur pingarika. Eh, cai Balian Batur. Ing ulun mangké bipraya mapak kawisésan. Jani waké bakal mapak kesaktian cainé. Manjing Sang Hyang Tiga Sakti ngadeg mateman sangkala. Saksana! Apa, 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 apa? Yén ulun pas kok kéto wani amanya tur maning anu mangga sarianda. Apa kita mau? Yén ulun dateng nang kéné, ané wis mania, bipraya. Mabéla pati lawan pangadranku jagat memuji raja. Adi aparan kita wani, mau mati-mati wong tak dosa. Pacang tau kawisésan ujar demak. Yén sama kanu dah, waduh, wali ini pakai. Dan tau bakal kawisésan. Waduh, ayo dulu nih, berada. Aduh. Aduh. Thank you.